Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum nruab huab nruab cua. Tau ob peb hnub no ces kuv tsuas pom nej share li share nej cov video hais txog me ntxhais Maiv Muas rov qab tuaj rau kuv xwb yom. Ces hnub no ces kuv yuav rov qab los teb nej cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Nej twb pom kuv daim clip video uas ob peb hnub thaum uas nej hais kuv ntawd kuv twb los teb nej ob peb lo lus ntawd lawm thiab. Ces hnub no ces kuv muaj sij hawm ces kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm me ntxhais Maiv Muas rov qab rau nej sawv daws yom. Kuv tsis txheeb tsis ze nws, kuv tsis paub nws hais tias nws zoo li cas nws coj li cas, tab sis kuv saib nej cov video uas nej share tuaj rau kuv thaum xub xub thawj na, es kuv twb los hais ib daim video hais tias nws yeej txaus siab muab nws lub cev rau Loos puag pw, tsis yog Loos yuav nws no na. Yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Vim hais tias nej saib cov duab uas nws thaij txog Loos thiab nkawd xwb ces nej yeej paub lawm hais tias nws dag los tsis dag no na yom. Vim hais tias yog ib tug tib neeg uas nws raug lawv tus quab yuam, nws yog raug mov no na yom, ces no kuv yuav tsis hais lo lus Meskas na, kuv yuav hais lus Hmoob xwb, raug quab yuam thiab raug mov no na. Ces yog hais tias nws raug ib tug tib neeg mov na, ces nws yuav muaj qhov hais tias lub xwm tau hais tias nws ntshai ntshai, nws ntshai tus tib neeg ntawd, nws ntshai tsam tus tib neeg ntawd rov qab ua phem rau nws, nws yuav quaj los quaj kua muag ntws si. Thaum nws thaij daim duab ntshe nws yuav tshee tshee thiab nws yuav muab daim duab ntawd coj los khaws hais tias ua ib qho, hais tias yuav ua li cas thiaj li mus qhia tau rau lawv hais tias tib neeg hais tias no muaj ib tug neeg muab nws mov ua muaj me nyuam no na. Tiam sis mas raws li qhov kuv paub ces kuv saib nws cov video thiab cov lus uas nws tham xwb ces kuv twb ntseeg hais tias Maiv Muas dag xwb, yeej tsis muaj tseeb. Yog vim li cas kuv tias tsis muaj tseeb? Vim hais tias txhua txhua lo lus nws hais tib lo lus qub xwb, nws yeej tsis hloov li. Thiab nws hais txog hais tias Loos muab nws mos kom lawv muaj txoj kev ncaj ncees rau nws li ub li no, kom Hmoob Meskas pab niaj rau nws, pab kev no nws yuav mus hais nws rooj plaub rooj ntug no kom nws muaj yeej rau ntawm Loos. Tiam sis ua cas Loos ho tsis los coom tis nws 100% li, Loos tsuas los coom tis Hmoob thoob plaws rau ntiaj teb hais tias yog neeg twg xav kom Loos los qhia qhov tseeb, ces kom neeg mus caum Loos, kom mus follow Loos tom TikTok kom coob coob, mus follow Loos tom Facebook kom coob coob, thiab tsis tag li ntawd xwb, thiab kom lawv mus txeeb kom tau ib lub teb chaws es yog Hmoob li, ces Loos thiaj mam los qhia qhov tseeb no na yom. Ces Loos nyob tus tus Loos twb tsis los coom tis, Loos twb tsis los hais nws phem li na, ces Loos tsuas los hais rau Hmoob thoob plaws ntiaj teb xwb vim rau qhov tias no qhov ntawm no yog nkawd txoj kev nkauj kev nraug es nkawd sib ua nkawd xwb na. Raws li qhov kuv saib thiab kuv pom na, es kuv thiaj li hais daim thawj daim video tias no yog koj tsis txaus siab nrog Loos pw, ces thaum koj thaij yeej tsis laib cov duab zoo li ntawd thiab koj yuav tsum quaj los quaj ntshai los ntshai no na. Yog vim li cas kuv thiaj hais tias kuv tsis ntseeg koj no mas vim tias koj thaij daim duab no mas koj luag ntxhi xwb, Loos pw ib tug me qe qhov muag nti zoo siab hlo pw nthi ntawm koj ib sab. Ces qhov no qhia tias yog tsis yog Loos mos koj, yog ib tug neeg mos koj ces lawv mos koj tag nrho xwb ces lawv tsis pw, lawv pais lawv lawm, lawv muab koj pov tseg xwb na. Qhov no yog ib qho uas ntawm cov tib neeg uas raug mos na yom. Thiab koj tau los hais ntau ntau yam rau Hmoob Meskas ntau ntau hais tias koj yuav thov kom Hmoob Meskas pab koj es koj yuav mus hais rooj plaub no, vim koj me me koj tsis zoo tes zoo taw, koj muaj muaj mob thiab koj tus me nyuam los mob mob thiab, es kuv thiaj li hais tias koj tau ib tug me nyuam ntse ntse, koj tau ib tug me nyuam uas muaj hmoo tshaj plaws uas Loos los muab rau koj es koj yug tau ib tug me nyuam es keej keej hais lus, nws me me ais xwb los nws keej keej no na yom. Tiam sis koj los ua tau ib tug qauv tsis tshua zoo rau nws thiab tsis zoo rau ntiaj teb hais, thiab ntiaj teb yuav hnyo koj, koj tus me nyuam pais kawm ntawv los tej zaum tib neeg yuav hais rau koj tus me nyuam, ces yuav ua rau koj tus me nyuam ntawd muaj ib qho siab me ces yuav ua rau nws tu tu siab. Qhov Loos tsis kam lees koj thiab Loos tsis kam yuav koj vim Loos muaj Loos ib tug poj niam zoo zoo, thiab Loos tus poj niam hluas hluas thiab tseem cob cob xub thiab zoo zoo nkauj thiab muaj ib plab me nyuam loj loj thiab. Ces Loos thiaj li tsis kam lees koj ces koj thiaj chim chim koj thiaj los muab Loos thiab neb txoj kev sib hlub coj los rhuav rau saum nruab huab nruab cua, hais rau saum nruab huab nruab cua xwb na yom, es kom koj yog tus yeej vim tias koj me me aiv, ces kom ntiaj teb tib neeg no hlub koj, tib neeg no txhawb koj thiab pab koj. Tab sis koj tab tom yuam kev loj loj vim tias cov tib neeg uas koj hais rau saum nruab huab nruab cua no ces lawv coj koj mus ua YouTube thoob plaws ntiaj teb thoob plaws qab ntuj no li lawm me ntxhais. Thiab koj tau dag Hmoob Meskas coob coob kawg nkaus li. Koj dag rau cov neeg uas lawv ntseeg koj 100%, lawv nyiaj xa nyiaj los pab koj, lawv txhawb koj, tab sis thaum kawg es lawv paub qhov tseeb es tsis yog raws li qhov es koj hais ntawd. Yog vim li cas koj tsis txaus siab rau es Loos thiab koj twb pom xeeb Loos twb pom xeeb mos koj na, tab sis ua cas thaum kawg koj ho los ua ib daim video los mus thov txim rau koj tus nais npab, thiab los ua ib daim video los hais kom Hmoob Meskas tsis txhob coj Loos mus cem cem lawm. Koj twb yog tus rhuav loo thiab koj twb yog tus rhuav neb txoj kev sib hlub, koj yog tus muab neb txoj kev sib hlub coj los qhia rau ntiaj teb es ntiaj teb thiaj li tham na. Mas koj hais tsis laib lawv los me ntxhais os, kuv qhia koj li ntawd. Qhov koj yuav hais laib lawv, koj yuav ua tau lawv ces txij hnub no mus hloov yus tus kheej es txhob dag rau Hmoob Mes Kas ntxiv lawm. Yam zoo hais mas hais, yam tsis zoo hais txhob hais lawm, es yus thiaj tsis raug lawv cem thiab yus thiaj tsis nrog koj zoo siab hais tias Loos kuj no pab koj hais koj rooj plaub thiab kuj pab koj txhua leej txhua tus, kuj pab koj thiab koj tus nees npab lawm sawv daws kuj pab koj thiab Loos kuj zam txim rau koj lawm thiab na yom. Ces txij hnub no mus los yav tom ntej es yus txhob xyaum dag Hmoob Mes Kas lawm, es koj thiaj tsis raug cem lawm na. Tej zaum koj yuav raug lawv cem ntev ntev ua ntu zus mus ua ib tug qauv tsis zoo rau cov me nyuam me me aiv qig qig taub es lawv pab tsis tau lawv tus kheej yam li koj na. Es no Loos twb txaus siab hlub koj, Loos yeej hlub koj kawg os, es Loos thiaj li coj kwv coj tij tuaj hais koj niam, hais koj txiv thiab hais koj tsev neeg thiab koj cov kwv tij, tus nais npab nyob hauv zej hauv zos thiab na yom. Ces txij hnub no mus es yus txhob xyaum dag lawm na. Koj dag tom ntej no tej zaum Hmoob Mes Kas yuav tsis pab koj lauj, cov lawv kheev tau pab koj ces lawv twb raug koj muab lawv ntxuav hlwb, raug koj dag lawv. Koj tsov tom ntej no koj tseem yuav los ua ib daim video los hais li cas rau Hmoob Mes Kas thiab los xyov koj yuav los hais koj li cas rau Hmoob Mes Kas es Hmoob Mes Kas thiaj yuav ntseeg koj thiab na yom. Ces kuv xav hais tias txhob los ua video ntxiv los kuv hais koj li ntawd na, vim thaum ntxov es lawv tseem zam tau txim rau yus na, es kom yus txhob mus los mus dag ntxiv lawm thiab txhob los mus ua video ntxiv lawm. Yog koj yuav ua ces ua lawm yam xwb es tib neeg thiaj caum koj na. Yog koj yuav rov qab los hais Hmoob Mes Kas ntxiv ces txhob los hais lawm na, kuv hais no rau koj xwb os. Thiab es kuv hais rau koj hais tias Loos twb tuaj kho koj thiab Loos nej twb txaus siab, neb yuav mus nyob ua ke, neb yuav mus sib yuav lawm. Tam sim no Loos twb txaus siab yuav koj lawm ces txhob nrhiav teeb meem rau yus tus txij tus nkawm thiab txhob nrhiav teeb meem rau Loos ntxiv lawm. Koj yeej txaus siab muaj rau Loos thiab yeej txaus siab cia muaj me nyuam nrog Loos. Yog kom lawv ua koj thawj thawj teg xwb koj yuav muaj me nyuam xwb mas yuav nyuaj heev. Muaj ib tej cov qos qoob noob mas ua kiag thawj teg xwb yeej muaj na, tiam sis txog txij neb pw tau ua ke thaij tau duab zoo zoo li ntawd ces tsis yog neb yuav qhov pw xwb, neb yuav pw tsum pw tshaj ntawd lawm li qhov kuv hais yav tas dhau los thiab. Ces nyob zoo rau nej cov ua viv ua ncaus, cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus na yom, es nej txhob cem cem nkawd lawm thiab zam txim rau nkawd thiab. Tej zaum es Maiv Muas xav hais tias Maiv Muas ua li no ces tej zaum Maiv Muas yuav tau ib pob nyiaj los ntawm nej sawv daws es Maiv Muas thiaj li ua thiab. Es txawm nej tau pab mus rau Maiv Muas lawm los zam txim rau Maiv Muas na. Xav hais tias nej tham npos tham kam pais xwb es kom tsis txhob muaj ib lub khub phem ib lub khub tsis zoo xwb no na, rau tus neeg me me ntawd vim nws twb dag tau nej lawm. Es kuv yeej paub hais tias nej chim chim siab nej npau npau taws, tab sis zam txim rau nws. Ho hais txog ntawm Loos los kuv vam thiab cia siab hais tias Loos, koj yuav hloov koj tus cwj pwm thiab koj yuav hloov koj lub siab lub ntsws thiab. Koj twb kheev tau ntsib cov teeb meem zoo li no lawm ces nws yuav ua ib qho qauv tsis cia nyob rau hauv YouTube rau tib neeg ntiaj teb muab neb coj los ua ib qho qauv cia, ib qho pab vam cia. Ces tom ntej no yus yog ib tug txiv neej yawg, yus yuav tsum coj tus cwj pwm kom zoo. Vim hais tias kuv ntseeg tau hais tias koj twb yog ib tug xib fwb los mus qhia lawv muag ua lag ua luam, ces koj yeej ntse tshaj txhua txhua cov tub ntxhais hluas. Ces kuv ntseeg hais tias koj kuj yuav ntse mus rau qhov yog thiab qhov tsis yuam kev ntxiv, thiab txhob siv lo lus hais tias nej Hmoob yuav tsum mus txeeb kom tau lub teb chaws. Yus twb yog Hmoob thiab no na, koj twb yog Hmoob thiab. Tsis tag li ntawd los no yus saib yus tus kheej kom muaj nqis, yus tej kwv tej tij thiaj li saib yus muaj nqis no na yom. Es tom ntej no Hmoob Meskas thiaj tsis cem cem neb ib khub lawm, nkauj los nkauj los nraug lawm. Es nrog neb zoo siab hais tias neb kho neb lub rooj plaub rooj ntug tag lawm, es neb yuav sib sau ua neej thiab yuav sib sib hlub rau sawv daws tau saib lawm xwb. Ho hais txog ntawm qhov Maiv Muas yuav los teb ua ib daim video teb rau Hmoob Meskas ces kuv xav hais tias koj txhob los teb lawm zoo dua na Maiv Muas, es lawv thiaj tsis cem koj lawm. Kuv ntseeg tau tias koj yuav khwv tsis li cas koj thiaj yuav los dag tau Hmoob Meskas ntxiv, tiam sis txhob ua lawm, ua ces lawv yim cem koj xwb na. Es cov es lawv txiav txiav loo lub taub hau mus rho rau tej tsiaj tej ub tej no los yog yus tsis yog hom tib neeg zoo li ntawd ces yus txhob chim xwb mas li ntawd xwb os. Es nyob zoo rau nej cov viv ncaus txhua leej txhua tus es kuv los teb li no rau txhua leej txhua tus xwb, txhob xav li cas rau kuv thiab na. Kuv tsis yog ib tug xib fwb los yog kuv tsis yog ib tug neeg uas keej keej hais lus, ces kuv tsuas hais li qhov kuv paub thiab qhov kuv xav xwb na yom. Li ntawd na, sib ntsib dua rau nej sawv daws, bye bye.